United for Economic Change Party and Ponsi kedamtang wo signify for ni searching tiron langkung habe Memorial Town Hall along Ningkan pho kechok Karbi Anglong Sen Supplier Association asong mahang kethek arni ketalon. Bangso mayalong KASSA asong along amai phu Robinson Hansia hin pen chepahem phu pon chun bangkam singkro hin pen mai ke phalam the ke pachini pon si aluhi ke pachini apor en pon alushi aman pen chief convener sar imti soka chetong dunalong richikip KSA tiri pia mai phu Samson Teron lapen inglong pho KSA tiri pia chun bang Barnabas Kiling lapen penang an ke ong dun Karbi Anglong Sen Supplier along claim rapet abang shi bang photum chetong dun. Nai bang ke education dulu. Pinilabang so as a Karbi Anglong Sen Supplier Association atu bang kapre ka ke atum chu voi apot city dun jok un kopi city dun jok lang ya thanang litum lada kalong kitu asom japu a leader ka sikrom atu well educated side lo thek tum side aposi amena right cici ni latu la long du nunai la pen long du dangi pula su cici ni de claim thek de pini Sen Supplier Association of advisor jong sidak advocate pulute constitution pendang lo legal pendang lo cini plot bang husda Mai ke pa do pon bom apora hut alusia tum pen kaning je pon ke Karbi Anglong along beha beparanat Karbi atum kaching thur dun pinang an thek pon long no la sonsi sang tiar long la pen lang ok bi ok long honga ok ke jor pen chenglok pinang an itum Karbi atum ke claim ke dam thek pon long no la si non ke itum Karbi beha beparanat ke claim ke dam kang thur pon thujia phan ka chethan pon abang do asonte an so se Karbi arada tumta kaching thur amo chini pon rinti popusi ningje pon si mai mesen pen pachun pon ong edet tame achi we tame nitum khailong donation nitum tame cherap chitudun bomlo nitum tame jakong bong tame ba ong edet tame nitum di sore pen banane lange bong nane gariyang soche thai phan sane tum khailong tame tum tame dam tang an tame tum tame kacherap dun akrit nitum tame do non nitum pini ding kholong ben nitum kamatha pon gachingmai pon bangala lo jate kibang jelang Karbiari so tum tame an so se so claim cho dam thekji apane Karbia Anglong ariso jang atom ang tana chong dam tum topik asol hai tum tame dagwang pen me thanga khai long ri long atom ka chong dam athai ke tum long masi ke do itum hapu chong dam po hadak se ali ke do bokali dak menalong sale do bang hapu ke choklem cho dam athai avesi Karbi Anglong long ke wang thulu ase non bang neli dak pen press media technolong pen neli pachini gang tumang lalo dakli tum Karbi Anglong lo masi ke chong dat hai ke ong lo posi dakle wangon dakle choklem cho dam rapena eli tum business choklem lo mangke nane political background phandali tum pudam nelo konane social organization handa pudam nelo metha king kam char japen kache claim la hello ali mane kicho iningkang sam nai bangke la hello News report KTV News